Moni mwachimwemwe kulikonse kumene mukutimva kapena kutiona. Dzina langa ndi Emmanuel Twala, mnyamata wa mthengo. Tikuyamba choncho mpulogalamu ya African Parks Corner kuno ku MBC. Program imeneyi yakhala ikubwera pa wailesi pa komanso pa wailesi yakanema mzaka 3 zapitazi, ndipo chaka chino cha 2022 tikupita mu season number 3 ya African Parks Corner kuno ku MBC. Tinayamba chaka china, zaka 2 zapitazo, season 1 ya African Parks, then tinabweranso ndi season 2 ya African Parks Corner, komanso chaka chino tili ndi season 3 ya African Parks Corner. Ndi program timayikonza kuno ku MBC ndi anzathu African Parks ku nkhalango zathu zitatu zimene amatiyendetsera anzathu amene wabona mwa ife Amalawi. Zimenezi ndi Liwonde National Park imene ili boma la Machinga, komanso tili ndi Nkhotakota Wildlife Reserve imene ili ku Nkhotakota, komanso tili ndi ina ya Majete Wildlife Reserve imene ili ku Chikwawa. Ndi nkhalango zimene mdziko muno amatiyendetsera nda anzathu African Parks mwano mwa boma la Malawi. Amati chizungu chake atifotokozera akuluakulu amuno, koma ndi mgwirizano pakati pa boma ndi kampani imeneyi kapena bungwe limeneli limene amatithandizira. Muno mu studio ya lero ndili ndi Mr Sam Kamoto. Iwowa ndi country representative kapena kuti mkulu wa African Parks kuno ku Malawi. Ndakulandirani, Mr Kamoto. Tathokoza. Season number 3 African Parks Corner kuno ku MBC yayenda bwanji muzaka 2 zimenezi? Ndikukhulupirira kuti zinthu zayenda bwino, chifukwa taona kuti pang'ono pang'ono anthu amba kuzindikira kuti kodi bungwe la African Parks ku Malawi lino linabwera kudzatani, komanso ntchito zake nzotani, komanso ntchitozo kodi zimapindulira bwanji Malawi ndithu. Tikamati African Parks, Mr Kamoto, ndi chani? Ndi bungwe lotani, komanso cholinga chake ndi chani kuno ku Malawi? Zikomo kwambiri. African Parks ndi bungwe limene limagwira ntchito zoteteza nyama za kunkhalango komanso ndi zachilengedwe zimene zimapezeka ma national parks kapena ma game reserves. Chifukwa bungwe likugwira maiko ambiri mu Africa, tili ndi headquarters yathu ku Johannesburg kumene tili registered ngati NGO. Koma kwathu kuno, chifukwa cha malamulo athu, timapezeka kuti tinachitidwa register ngati makampani. Ndi alipo makampani awiri: pali Majete Limited komanso pali African Parks Malawi Limited imene ili Liwonde komanso Nkhotakota. Komano ifeyo aini wake timazitchula kuti ndi ife NGO ndithu ya international imene ntchito yathu ndikutenga mapaki, makamaka iwo amene sanayendetsedwe kuti kwenikweni, amene akuoneka kuti akupita ngati mwina kugwa choncho, nde timalandira kuchokera mwina kuboma kapenanso ku anthu akumudzi amene ali ndi nkhalango zawo, pa mgwirizano amene timatchula kuti pa Chingerezi timati public private partnership. Ndiye mukatero mumayendetsa mapakiwo ngati aboma kapena mayendetsa ngati mwa makampani kampani A kapena mwa private A? So pano Chifukwa ngasi nkhalangozi zili mitundu ingapo, ndiyesa. Zoona. Nkhalango za boma zimene timazidziwazi ngati mwachitsanzo Kasungu National Park. Zoona. Kuli ena njani? Kuli Mwavi. Kuli Lengwe. Lengwe National Park. Kuli Mwavi Game Reserve. Uko tikamapita kumpoto kuli Nyika. Komanso kuli Vwaza imene ndithu ni nkhalango zimene aboma akuyendetsa. Ndimene zimakhangale za boma. Ndi zaboma ndithu. Tsopano izizi zimene mukuyendetsa inu zipo zingati? Zitatu ndiyesa ndakamba? Zitatu, koma muzindikire kuti Liwonde pachaso tidayiwonjezerako ndi Mangochi Forest Reserve. Ndiye kuthandiza kuti Mangochi Forest Reserve inaphatikizidwa ku Liwonde National Park ipo. Oh, kuti ndiyosiyana Mangochi Forest, nkhalango ya forest ya Mangochi ndi Liwonde. So maganizo anali onena kuti poti tikayang'ana pa zachilengedweti, kuthandiza kuti ndi ndithu pa Chingerezi timati ecosystem imodzi, ndi mbali imodzi ndithu. Nyama zimayenda uku. Zimayenda. Sizidziwa. Sizidziwa kuti apa ndadusa mu Ndaponda. Ndaponda Mangochi Forest kapena ndili ku Kasungu. So chidatikomera komanso aboma kuzera ku forest department kuti tikhale ngati tawonjezerako Liwondeyo kuti ndi Mangochi Forest. Ndiye tikuyendesa Liwonde ndi Mangochi Forest Reserve ngati. nkhalango imodzi. Nde nakudulani, ndimati kuti zimasiyana bwanji pakati pa inu mukuyendetsa bwanji nkhalango zimenezi zitatu, four kapena titero? Chabwino, kusiyana kwake kumangokhala kuti nkhalangozi ndi zaboma ndithu. Sikuti ifeyo mmene tikuyendetsa Liwonde kapena tikuyendetsa Nkhotakota, Majete, ndiye kuthandiza kuti tatenga umwini wa nkhalangozi, ayi. Ifeyo timabwera ngati othandizira kuti tiziyendetse nkhalangozo mwa ukadaulo ndithu, kuti nkhalango zija zioneke kuti zikuyenda ndithu bwinobwino, tizisamalire, pomaliza pake kuti tipindulire mtundu wa Malawi, makamaka tikayang'ana nkhani yoteteza zachilengedwe komanso tikayang'ana nkhani za zokopa alendo. Ndiye pamakhala mafunso kuti sono inuyo phindu lanu ndi chani ngati mukubwera kungolandira? Ife timanena kuti phindu lathu ndi kuona zinthu zachilengedwe zikusamalidwa, chifukwa tikayang'ana dziko lapansi, ku Africa kunonso makamaka, zinthu zachilengedwe zikuonongeka. Ndiye chidakomera bungwe la African Parks kuti tigwire nawo ntchito yobwezeretsa nkhalango komanso zina zachilengedwe zosiyanasiyana. Ndiye ife tikakhala kuti nkhalango tayitenga ndikuyilongosola, ikuoneka kuti zonse zikuyenda bwinobwino, kwa ife phindu lathu ndi limenelo. Tsono nkhalango imene zilipo, kuli nkhalango zingapo. Majete Wildlife Reserve munayipeza pati? Ndipo mukamaona mzaka zino zama 2022, mukuona kuti mwayiyendetsa mwa mtundu wanji komanso ili pati? Nkhalango ya Majete tinayamba kuyendetsa mchaka cha 2003 ndithu, papita zaka zambiri. Nkhalango imene imene tinkatenga ndiyokuti zambiri zinachilengedwe zina ziwonongeka, anthu ankangotcha makala, nyama zidapita. Ndiye pachasona ali nkhondo ku Mozambique, anthu anathandizira nawo kupha nyama zimene muja. Ndiye nangokhala kuti nkhalango kungokhala zina, titero eti, zidafika ndithu poyipa choncho. Ndiye ifeyo tidaona kuti mwina tiyambire pamenepo, chifukwaso muzindikire kuti African Parks nkhalango yoyambirira kuyendetsa ndi Majete Wildlife Reserve. Mmalawi muno? Mmalawi tikunena tu, osati Mmalawi mokha muno. Mmene kubadwa kwake, kubadwa kwa African Parks yo. Kubadwa kwa African Parks. The first First protected area kapena first wildlife reserve imene inayendesedwa ndi African Parks ndi Majete. Kwina konseko, kati kupita maiko akunja, umakagwira ku Rwanda, kati kugwira ku Zambia, tikugwira maiko osiyanasiyana. Mukuchokera kuno. Kuma Francophone region, koma yoyambirira yeniyeni ndi Majete, chifukwa bungwe la African Parks linayamba mchaka cha 2000. Litayamba 2000, kuyambirira nkutenga Majete ija nkuyamba kuyendetsa kuti atione, tipereke example yakuti tikhoza kutha kuitembenuza nkhalango imene inatayikiratu kukhala nkhalango ndithu ya example. Ndipo ndikhulupirira kuti inuyo mwakhani mwayo oyenderako ku Majeteko, mukuona ndithu mmene zinthu zilili ku Majete pano. Ndi nkhalango yoti tinabwezeresa zachilengedwe. Mukapita mmene muchamuona kuti nyama zonse zimene zidalipo ndikale ndikale ku Majete kuja zabwezeresedwa. Komanso mukayang'ana nkhani zokopa alendo, mukuonanso kunena kuti ayi, masiku ano anthu akupita ku Majete kuja ndikumakaona nyama za kunkhalango, nkumabweranso nkumalandiranso ma comment abwino kuti ayi, kumenja kukhala ngati zinthu zalongosoka. Eyetu. Mwachoka ku Majete, nkhalango imene munayipanga manage, tingokamba pano, nanga si lero njongo yambitsa program iyi zoona. Season 3. Munapita no, muliso ndi nkhalango ina ya Liwonde. Munayipeza liti? Munayipeza bwanji? Komanso mukamaona muzaka zino za ma 2022, ndinokhutitsidwa? Chabwino. Mr Kamoto. Ife ndokhutitsidwa chifukwa chona kuti titayamba kuyendetsa Majete, aboma adatikhulupirira kunena kuti ah, awawa khanga tagwirako ntchito bwino. Chifukwa chake adatipasanso kuti ayi, bwanji mundithandizenso kuyendetsa Liwonde National Park komanso Nkhotakota Wildlife Reserve, chifukwa ifeyo mudziwe kuti amagwira ntchito zathu kuti timangozikakamiza ya, imakhala boma kuti likutipempha kuti ayi, mmene tikuchitira panopa, tatenga mapaki awiri ku Sudan, ku South Sudan, ndi boma latipempha kunena kuti ayi, mutithandizireko kuyendetsa nkhalango izi. Ndiye chinakomeranso pa nthawi imene kunena kuti ayi, mutiyendeserenso Liwondeyi ndi Nkhotakota Wildlife Reserve. Ndiye chaka cha 2015 ichi tinatenga nkhalango ziwiri zimenezi nkuyamba kuziyendesa, chifukwa choti ndikhulupirira kuti aboma anatikhulupirira kuti awa akugwira ntchito yabwino, akhozanso kutithandizira. Komanso inunso mwapitako kuLiondeko, mwapitanso kuNkhotakota, mwaonanso mmene zinthu zidasinthira tikayerekeza mmene nkhalangozi tinazitengera. Ndi nkhani ina ndimene ndimafunsa ya kuLiondeko, chifukwa chaka china daona munali ndi but the biggest translocation the world has ever seen. Masamutsa njovu, ndiyesa nditi nyama tina Nzoona. ting'ono ting'ono, machotsa kuLionde kupita nazo kuNkhotakota. Kupita nazo kuNkhotakota. Zinafika poti musamutse mpaka na nyama akamoto kuchokera ku nkhalango ina kupita kwina bwanji? Zidayenera kutero chifukwa chonena kuti mu nkhalango ya Liwondeyo mmene mudali njovu ndithu zochuluka, ndiye zidayenera kuti tizinambala itsike kuti ikhale pa mlingo wabwino, kuti zinthu zachilengedwe mkati muja ziziyenda bwinobwino. Chifukwa tikati management, sikuti timangothandiza kunena kuti kukayika nyama kwina, komanso imatha kuchosa nyama zina zimene zachuluka. So chithunzi chimene chija, kapena kuti amene akuona pakanema, amene asakutsata pa wireless, ndi chimene mu idalili ntchito ngati imeneyo? Zinali choncho ndithu, kunyamula njovuzo. Mudziwa njovu nyama zazikuluzikulu kwambiri, ndiye pamasonyeza ukadaulo wochita translocate nyama zazikulu zija. Ndi tidazisamusazi njovu 500, 486 zinapita kuNkhotakota, zinazo tidathandiza boma zimapita kunyika. Koma cholinga chathu nchaka chimene chathu zinakwanisidwa, ndipo njovu zinazisamusa chaka cha 2016 2017, komanso mudziwa kuti chaka chino tasamusanso njovuso. Ndi nkhalango ya Liwonde kuli kwatsalaso njovu? Chifukwa if you are able to kuchotsa njovu zokwana 500, ndili kuso kwatsalaso kanthu. Zimene mana za 500 zimene tidayambira translocation yoyambira imene ya 2015, koma chaka chino tachosa 250, 250. Mwazichotsaso kuliwonde? Tazichosa kuliwonde pita Kuti zimasona kwambiri zimezi? Kuti zimasona zingati pachakaso njovu? Zikakhala kuti zapeza ndithu zonse zofunikira, zimaswana pa mlingo wa 10% per annum. Ende kuti population kapena nyama zomwe zachulukira zimaswana kumachita increase 10% per annum. Imatenga bere liti kuti mutu ife sitikutsata za 10% izo? Bere nkuti ng'ombe ujeni njovu yatenga bere ndiye yaswa mwana, imaswa mwana mwezi, chaka ndi chaka? Ayi, simaswa chaka ndi chaka, chifukwa bere la njovu limakhala 22 months. Ndiye kuti zimatengera 22 months kuti ikhale ndi mwana. Komanso nanga sikuti ingangoti kuti abereka mwana kubereka wina, pamapitanso nthawi kuti ibereke wina. Koma papa tingonena kuti tikakhala kuti tili ndi gulu la njovu, kuti mmene zimakhalira njovu zija, ndiye kuti ngati zinali, tingoyerekeza zinali 100, ndiye kuti pakamatha chaka timayembekezera kuti ziwonjezeka kukhala 110. Chabwino, ima pamenepo kaye. Muku tili kuno ku MBC programu imeneyi ya African Parks Corner. Chaka chino njoyamba, osati chaka chino, pakuti mu season ino ya season number 3 ndiyoyamba imene tifuna tikuonetseni zimene anzathu akuchita nkhalango zimenezi zimene amatendetsera ife Amalawi m'malo mwa boma la Malawi, amene abungwe la African Parks. Ndipo kuno ku MBC timayibweretsa kufuna kuti tizukute nkhalango zimenezi, zikuchitika nchani, kodi anthu akupindulanji, komanso ngati dziko la Malawi likupindulanji kudzera ku nkhalango ngati zimenezi. Tibweretsa pasachidwapa kwakuno ku MBC mwamuno programu yathu ya African Parks Corner. Imeneyi programu yake kuno ku MBC. Tikucheza ndi Mr Sam Kamoto. Iwowa ndi mkulu wa bungwe limeneli kapena kampani imene la African Parks kuno ku Malawi, country representative, amene akutikambira mpulogalamu yathu ya lero ya African Parks Corner. Ndipo ndikucheza nawo zina ndi zina zokusana ndi nkhalango imeneyi. Nde mutachoka ku Liwonde munatsetserekanso kupita ku Nkhotakota, kumene mukutiyang'aniranso nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve. Ndipo inu nomwe mwinimwininu munali kumeneko mzaka zimenezo zambirimbiri kwa basi, mpaka na ntamva kuti mwasiya chikwama kumeneko, mwapita ku chikwama china. Koma tatiuzeni, kuti ku Nkhotakota Wildlife Reserve munayipeza bwanji, ndipo kuti mene mukuyankhula mu zaka zino 2022 mukuiona ndi masomphenya ake ati? Chabwino, ndikhulupirira kuti pa nkhalango pakati pa Liwonde ndi Nkhotakota, Nkhotakota tidayipeza ndithu ili ndi mavuto ochuluka, chifukwa Nkhotakota ndi nkhalango yayikulu, komano nyama za kunkhalango zambiri zinali zitaphedwa kudzera pa Chingerezi zimati poaching ete. Ndiye komanso kuonjezerapo, kunkhotakota kunali kuti mavuto a infrastructure kapena zomangamanga zinali ndithu zobwererako kumbuyo. Tingoyerekeza kuti kunalibe mpanda wozungulira nkhalango ija, kunalibe maofesi olongosoka, kunalibe ma workshop ndi zina zoterozo zimene zimayenera kukhala ku nkhalango. Ndiye tinayipezani ndithu ndi ili ndi mavuto ambiri, titero pachichewa, koma it was really a grim situation. Panopo nde ili bwanji? Panopa ndikhulupirira kuti pa zaka 7 tsopano zimene takhala tikugwira Nkhotakota kuja, tinayesesa kuti timange foundation yonena kuti nkhalangoyo ilongosoke. Ndiye kunali kuyamba ngatinso kuyambiranso kuti awupasa munthu clean slate ndi uyambe kulembapo. Ndiye kunali kuyamba kukonzanso zachitetezo cha nkhalango ichi, ndiye kunali kuphunzitsa anyamata oteteza nkhalangozo, kuwalembanso ntchito anthu oteteza nkhalango kuonjezera pa amene aboma anatipatsa. Komanso tinayesesa kuti timange mpanda ozungulira nkhalango yonse ija. Kuti ndiyayikulu bwanji nkhalango ya Nkhotakota? Imene jatu ndi 1800 square kilometers. 1000 800 square kilometers. Ndiyayikulu. Munayizungulitsa yonse ija? Imene jako tinazungulitsa mpanda kuchokera Kuti kumbali 1000 square kilometers, ndikuti utati waitambasula kuti ikhale Nanga sinde kuti perimeter yonse. Tikayang'ana perimeter yo, yayi, apo ndi sindipanga calculate mofulumiza, komano tinene kuti mpandawo umene tinamanga unakwana 271 kilometers. Ndi ulendo. Yes. Kuchokera Blantyre kumakawalekezera chamma. Mutero ndithu. Ndiye tinamanga mpanda wautali choncho. Cholinga chenicheni chinachofunitsa kuti tione kuti nyama za kunkhalango zikhale mkati mwa nkhalango, zisamatuluke kupita kunja kukavutitsa wanthu. Chinali priority yathu ndithu kuti tionesese kuti tachinga nyamazo. Sitinganene kuti 100% sizimatha kutuluka, koma ndikuti kwakukulu tinali tachinga kuti nyama zisamathe kumakavutitsa wanthu kunja. Ndiye tinamaliza zimenezo. Tachoka menepo, tinamanganso education center, tinamanga ma workshop, tinamanga nyumba, makampu, ma rangers camps ndi zina zotero zokhuzana ndi zokopa alendo. Pano pa nkhalangoyo ndithu yafika kuti ikuyenda bwino, mukhozano kuyiloza kuti ayi, tikhoza kupita kunkhotakota ndikukaona nyama, ndikukasangalala ngati mmene mmapitira ku nkhalango ina iliyonse. Vuto lina amene limakhalapo, ndifuna mundithandize Mr Kamoto, ndi ubale pakati pa anthu ozungulira nkhalangozi. Ena amadandaula kuti ngati boma ndi inu anzathu zachilengedwe mmakonda kwambiri mkango ndi njovu komanso asakhwi ndi zina zotero za nkhalango, kupatula moyo wa mwana amene ali wozungulira mudziwo, kuti ngati yatuluka njoka ya nsato mujeni munkhalango yapita mmudzi, kuli bwino ikadye mbuzi mmudzi mune, wina asapezeke kuti ayidule mwendo, ayidule khosi, ayiphe kwambiri. Akuti focus imakhala kunyamako. Ati maganizo amene malankhulidwe amene ongoona kapena nkabodza? Ayi, anthu amene amayankhula zimenezo ndoti sakuzindikira, ndi abodza, chifukwa poyambirira, kodi nkhalango zimene tikutetezera ndani? Imasa tikutetezera wanthu, eh? Choyambirira ndi chimenecho. Sizoona zona kuti ife timayika patsogolo moyo wa nyama kuposa moyo wa munthu, ayi, chifukwa nkhalangozo tikuziteteza kuti zipindulire munthu, eh? Ndiye amangokhala maganizo olakwika, chifukwa choti nthawi zambiri amakhala anthu amene akufuna kuti azikaononga ku nkhalango kuja. Ndiye amakhala ndi maganizo amene kuti kuti nanga ife sitimayesesa kuti titeteze nyama za ku nkhalango kuja, ngati poyamba mwina chifukwa choti mwina mwake chitetezo chinali chochepa, ndiye ife Ankangolowa. takhwimisa chitetezo, ankangolowa, ndiye tatsekera. Amayipidwa ndi amayankhula zinthu ngati zimenezo, kunena kuti ah, inuyo ndiye kuti mukusamala kwambiri nyama za kunkhalango kuposa ife anthu. Koma chimene amayiwala nchonena kuti iwo akuziganizira ngati munthu mmodzi, eh? Koma ife tikamaganiza phindu la zinthu zachilengedwe, sitimayang'ana kuti munthu mmodzi, timayang'ana dziko lonse, chifukwa nkhalango zija ndi pachingezi timatena ma national assets, eti? Ndikuti inu, ine, aja ali kumudzi aja, ena ali ku, ndife eni yake ankhalango zimene zija zoti tichite benefit. Ndiye pakakhala munthu mmodzi amene afuna aononge, ndi amene amayankhula Chichewa ngati chimenecho, kuti ayi, inu mumasamala kwambiri nyama kuposa munthu. Ndi zimakufowoketsani zimenezo? Ayi, so sizimatifowokesa olo mpang'onong'ono pomwe, sizimatifowokesa, chifukwa ife tikudziwa kuti chimene tikupanga ndi chinthu chopindulira Amalawi, komanso chimene tikupanga chili mulaini ndi maganizo aboma onena kuti. Tisalole kuti zachilengedwe zathu zonse, makamaka nyama zakunkhalango, zitheretu, chifukwa ndi zimene zimatha kutikopera alendo kubwera kwathu kuno ku Malawi. Inu mukhoza kugwirizana nane kunena kuti tili ndi zinthu zimene zimakopa alendo ku Malawi kuno. Tikati zinthu zokopa alendo ku Malawi kuno, timayang'ana mapiri athu, timayang'ana nyanja yathu, komanso timayang'ana nyama zakunkhalango. Ndiye muona kuti boma panopa likulimbikitsa za tourism kapena zokopa alendo ncholinga chakuti tipeze forex, eh? Ndiye izi zinthu zofunika kwambiri, sizokuti tikupanga chifukwa chonena kuti African Parks ikufuna, komanso chifukwa choti boma limene tinapanga nalo mgwirizano kuti tiziyendetsa nkhalango likufuna kuti titero, kuti tithandizire kutukula dziko lathu la Malawi. Tsono akabaliso mawu ena amanena kuti tsopano popeza kuti nkhalangoyi ikupindulira dziko lonse, koma yet nkhalangoyi ili kuno ku Liwonde, ili kuno ku Majete, ili kuno ku Nkhotakota, ndi thukuta ifeyo ndiye tipindulano chani ndi nkhalango imeneyi? Sindidziwa kuti mukugwira bwanji ntchito ndi anthu amu community kuti nawonso amvetse kuti nkhalangoyi, kapena zatumphuka zina nziti zimene zatumphuka amene mukugwira ntchito kuti Chabwino. anthu ako apindula ndi nkhalango? Ayi, ino ndipezere komwayi kuti pali zambiri zimene tikuchita, chifukwa ifeyo pa kayendesedwe kathu ka nkhalango timati management model yathu, nsichi imodzi kapena nsanamira imodzi ndi kugwira ntchito zachitukuko kumudzi. Ndiye sikuti timangopanga chifukwa choti tikungopanga. Ndiye pali zambiri zimene takhala tikupanga kumudzi. Mwachidule ndingonena kuti takhala tikuthandiza kumanga masukulu, kulipirira masukulu, kumanga zinthu zosiyanasiyana, mabridge, kapena tapanga zambiri. Ndikhoza kunena panopa poyera kunena kuti pa chaka chilichonse park iliyonse imaononga ndalama zosachepera 40 million kwacha kuthandizira anthu akumudzi, average imeneyo. Koma ndikatenga monga ine amene ndimayendetsa Nkhotakota, imapambana 60 million yothandizira anthu kumudzi chaka nchaka. Chabwino, pamene tikumaliza programu yathu ya lero ya African Parks, mwina mawu anu omaliza. Faina adafunsa kuti mawu anu otsiriza ngati atanozera yophwanga funa ndife, koma osati kuti, koma kuti programu ino ya Programu ino. Ya African Parks Corner, mawu anu amene mungayitsindike nkhani ya lero ndi oti chani, Mr Kamoto? Ineyo mawu anga ndonena kuti Amalawi amene akutimvetsera adziwe kuti bungwe la African Parks linabwera kuno kudzathandiza boma la Malawi kuti titeteze nkhalango zathu, ndipo ifeyo tiyenera ndithu kuti bungwe limene tilichite support, chifukwa likugwira ntchito yotamandika monga anthu mmene akuonera. Ndiyofuna kuti tiyapase support, tithandizane nawo, tigwirizane nawo kuti titeteze zinthu zachilengedwe, chifukwa zimene zizi ndithu ndi zimene zingatithandize kuti dziko lathu lizipita kutsogolo malo moti tizibwera kumbuyo. Ndakuthokozani kwambiri, Mr Sam Kamoto. Iwowa ndi country rep wa bungwe limeneli kapena kampani imene ya African Parks, amene amatikambira mpulogalamu yathu ya lero kuno ku MBC zambiri za bungwe lawo, komanso kuti akuchitanji mdziko muno, komanso kuti kodi anthu akupindulanji, komanso kuti nkhalango zimenezi akuzisamalira motani. Mapulogalamu akutsogolowa tizibwera pano kufotokoza kuti mmene muzichitika nchani, kodi anthu amene azungulira nkhalangozi kodi akupindulanji, komanso kodi ngati boma la Malawi, mwini wake amene mwini wake wa chinthuchi, malo mwa ife Amalawi, kodi akukhutitsidwa ndi zimene zikuchitika nkhalango zimenezi, Majete, Liwonde, Mangochi Forest, komanso ngakhalenso ija ya Nkhotakota Wildlife Reserve imene ili boma la Nkhotakota. Pala tsiku lina, ine ndine mzanu wa nkhalango, nyamata wa mthengo, dzina langa ndi Emmanuel Twala. Makoma nonse, it's goodbye.